Mending pelihara cucak ijo atau cucak rowo. Nah ini nih dilema kicau mania sejati. Cucak ijo itu ibarat si energik, gaya tarungnya atraktif, suaranya bervariasi dan gampang banget buat diajak interaksi. Tapi rawatannya kudu telaten, salah dikit bisa ngambek gak mau bunyi. Sementara cucak rowo itu kelasnya sultan. Suaranya tebel, merdu, dan punya aura wibawa yang bikin merinding kalau udah ngeplong. Tapi ya perawatannya juga nggak bisa asal, harus sabar dan stabil. Jadi kalau lu suka burung yang aktif dan atraktif, pilih cucak ijo. Tapi kalau pengen suara yang adem dan elegan, cucak rowo juaranya. Dua-duanya keren, tinggal lu tim ngegas apa tim berwibawa.